Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík, 8 mac 2020, añí Nur Hawolo, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Arkanor mazé guñça Bormar sorkar ar pablik dunúwaye polosire firai diyé. Duní sorkare, pablik sorkar, government sorkar, dunúwaye polosire firai diyé. Foila ót gorí no fariccé ibáre guñça decót mazé. Foila keén ót gorí no fare de, guñça duniyai agagura bairese manúic maredde ottót bunda bunda sorkare ar governmente pablike ót gorí no fare. Ehón aiyóre muúntu elekcon ó aigiyói, elekconolla hoiyóre ítara ze polisi wá loiyé, ibár mazé deri asé. Mone hoóde etodin rai faribó. Polisi ibáre mone hoóde etodin rai faribó. Háitteyó. Zetodin uikká basai faijjíl, basail. Ehón duniyaolareyó dhekka maribólla zu óiye, ehón nizottúyó basibólla zu óiye. Ki? Korona bairas. Arkanor bútore endila fadde, guñça decót zedún no, háillaga Arkanor bútore hédun óiye. Hédin faren hoódde. Bazar sázar beggún kúla. Lokdhaun en hoór kúla. Mosóit bonde bana. Lokdhaun en hoór kúla bana, mosóit bonde beci issá. Rohingya ókkol bondit asé de, baki gún kúla. Ítarattú thala asé, ín loi kúli félai fare. Toi ehón só, ibá hondila goríyoré kamiyab óiye de tará, cis ibáre beci bafito sailé. Duniyaire etodin mulade no, no en hoil de. Ehón óiye en hoilé manúic ebbó no zaibó, modot dito uddá no zaibó. Há, duniyair manúic éçe nái néki? Duniyair manúic éçe asé. Ze zattáran zimmadari di fare, diya bai fare héçe, éttoran óde. Héttoran gona za de, noóile buza no za. Ho bosór raké, yíano hoói no fare kiccú. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mobailot mazé azan.